Jan pha nabonchauvin. Tun lha video kahin sep lona hi, kumseh a ina nit jing u, nute nikho chu jing nikho kho ahung hi kit tan. Hijeh a chu ken jong cheng khat cheng ni hijongle kaga seinom jeh a chu hiche video hi kahin sem khoh khoh ahin. Ipi hile tukum, kum 2021 chan geiya damna neina laiya, nute ho jouse nabonchauvin kajana salam kahin peuvin. Chule nachate nei ngailut dan u hi atepi ding beihel ahin. Nei sahsah ding u hileu, akeh khat jong kasah jou lou ding u ahin. Naphei chung uva hung khanglen nachate kahiuvin. Nute jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh uhen lang. Nalunggel, nalungtup ho jouse nahetpeh jing uhen lang, nadam kum kho sotsah tahen. Chate abang bang hinge, inu umtalou, tia lungneona thei tampi um ahin. Ahivang nu umtalou ho dingin thu themkhat ga kisei le, kanu aum tapoi tin mo lungneo bou tin, ajeh chu Pathen in thil agon ji ho hi aphalam ding ngena agon ahi jeh in. Eiho thuthu hihen lang hile, ipi kisei ding ham na. Ajeh chu, tekah nan mi thil iman khat jong chu iman chai le ga kithah kitna ahin. Hiche tobanga chu Pathen in inute jong chu phat chomkhat leiset a eikisinpi diu, eipuihoi ding uva eipeh u ahin. Pathen in tua hi akile lah kit ahitan, ipi jeh a ham itile, eiho hi achang uvin jong hing jou tauvinte, tia hi eisu, ihin thei phat uva hi aman asempan akile lah kit thu ahin. Kei jong kanu umtalou ahin, ahivangin lungneo pou hitin, chuchu ikitilkhouna ding uva cheng khat jongle, cheng ni jong kaga sei hintin. I umna cheh uvin taonan kigeldoh jing utin, lungneo val mihem hin hinkho jong aset losah thei in, lunglet val jong apha deh kit pon, hijeh a chu ipi hile, taohat hi aphapen ahi jengin, lungneo behseh pou tin, Pathen in imalam hinkho eipui jing diu, aman eivet jing diu ahi ti chu kaga seidoh nom ahi e.